Notr-Dam-de-Paride yüz bergen yanğın büyük ihtimal ile elektrik qapılması sebebinden başlandı. Yanğın kilseniñ qulesi altında tutaşqan. Bu yanğın yerinde çalışqan taqiqatçılarnıñ esas sebebi, dep haber ete Parisniñ prokuraturanıñ malümatına köre, binanıñ signalizatsiyası aqşam saat 6:15-te çalğan ve 3 daqqadan soñ ise qurtarıcılar çağırılğan. Tamam şu daqiqalarda ateş binanıñ yuqarı qısmına keçken. Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron vatandaşlarına teleyayın vastasınen muracaat etti. Onıñ haber etkenine köre, kilseni o 5 yıl içinde ğayrıdan tiklemege istey. Bir kün içinde Notr-Dam-de-Pariniñ yañıdan qurulması içün aman-aman 1 milliard dollar cıyıldı. Et je vous le dis ce soir avec force. Notr-Damda olğan yanğın tarih iç bir vaqıt toqtatmağanını hatırlata. Daima yañı qıyınlıqlarnen küreşecekmiz. İç bir vaqıt yıqılmaycaq degenlerimiz de yıqıla bile. Biz icatkâr halqmız ve daa çoq şeyni tiklemelimiz. Notr-Damnı daa dülber yaparmız. Bu iş 5 yıl içinde yapılmasını isteyim. Notr-Dam aprelniñ 15-nde aqşam yanmağa başladı. Ateş pek tez sürette ağaç damnı ve merkeziy quleni qaplap aldı. Bir qaç saatten soñ qule yıqıldı, yanğın tek 9 saatten soñ toqtatıldı. Taş divarlar ve çatırlar büyük zarar körmedi. Notr-Dam katedralı Ğarbiy Avropanıñ eñ eski gotik kilseleri cedveline kire. Bina 12. Asırda qurulğan, 19. Asırda keçirilgen restavratsiya vaqtında ise binağa qule qoşulğan.